Айран хымыс. Айран хымызы. Собирательное. Безалкогольные напитки из айрана и кумыса. Айран хымыс ізіп одырлар. Фольклорное. Айран и кумыс пьют богатыри. Айсабы употребляется в форме принадлежности. Весть, известие. Харындазымның айсабы чоғыл. От брата нет никаких вестей. Айсабы чох парарға. Пропасть без вести. Айсағба. То же, что айсабы. Айсағбызы чоғыл. Нет никаких вестей от него. Айсағба искірбинче. Не подаёт никаких вестей о себе. Айсағба чох чидерге. Нагрянуть неожиданно. Айсберг. Талайда ах чӧрчеткен тағ осхас пустар. Айсберг. Айсоо. Айсоонаң, тотчас же, следом за ним. Айсоомнаң, тотчас же, следом за мной. Айсоо соо парған, и след его простыл. Айсоона тӱзерге, сплетничать, злословить, говорить о ком-либо. Айсуулған, шум, многоголосый, шум, гам. Айсуулған тӱзерге, шуметь о многих. Айсым, тишина. Ибіре айсым, тишина вокруг, тихий. Айсым олғаннар, тихие ребята, тихо. Олғаннар айсым одырча, ребята сидят тихо. Ағас аразында айсым полыбысты, в лесу стало тихо. Айтарға, айт, шорское. Говорить, рассказывать о чём-либо. Смотрите, чоохтирға. Айтхан сӧс тузалығ ползын, атхан ох палығлығ ползын. Пусть каждое сказанное слово приносит пользу, пусть каждая пуля будет меткой. Ай тӱбен, наречие. Очень много, множество. Чон ай тӱбен, очень много народу. Айтызарға, айтыс. Взаимное от айтарға. Разговаривать между собой. Чуртас хоныхтаңар айтызарға. Разговаривать о житье-бытие. Сказывать сказки, петь тахпахи, состязаться в пении. Айтым, то же, что айсым. Айтынарға, айтын, сагайское. Просить кого-либо сделать что-либо для себя. Смотрите, нымзанарға. Айтынмас, безответный. Айтынмас кізі, безответный человек. Айтып, темнота. Айтып, айтып пол парған. Наступила темнота, тёмный. Айтып хараа. Тёмная ночь, темно. Ибіре айтып, кругом темно. Айтырарға, айтыр. Понудительное от айтарға. Хабар айтырарға, просить передать известие. Айтыс, айтызы, покой. Айтыс пирбеске, не давать покоя. Айтыс чидірерге, айтыс чох поларға, потерять покой. Айтыс чох, беспокойный. Айтысха килбес, непослушный. Айтыс, айтызы, от айтызарға. Разговор, беседа между собой. Апсахтар айтыснаң одырлар. Старики ведут разговор между собой. Слёт певцов и народных сказителей, состязание. Айтыс чылнаң иртірілче. Слёты певцов и сказителей проводятся каждый год. Айтых, айтығы, сагайское, звезда. Смотрите, чылтыс в первое значение. Ай ура, шум, галдёж. Ай ура тӱзерге, шуметь, галдеть. Чон ай ура тӱсче, толпа шумит. Айхара, очень тёмный. Айхарғара, очень тёмная ночь. Переносная дремучий. Айхара чыс, дремучая тайга. Айхор, беспокойство, беспорядок. Айхор итпе, не делай беспорядка. Беспокойный, беспорядочный. Айхор тартырға, быть беспокойным. Айчып, то же, что айтып. Айчып тӱсті, наступила темнота. Айығ, айи, от айыларға, первое сознание. Айығ поларға, быть в сознании. Кізі айығ чатча, он пришёл в сознание. Айығырға, айых, проясняться о погоде. Тигір айыхпиныбысты, небо не проясняется. То же, что айыларға в первом значении. Айых парарға, прийти в сознание. Айығып аларға, очнуться. Айығарға, айых. И захлёбываться. Захлёбываться. Ханға айых парарға, захлебнуться кровью. Айыдарға, айыт. Петь увлечённо, самозабвенно. Ырын айыдып одырарға, петь песни с воодушевлением. Артых кӱстіг ир чахсы айыдып ырлап келедір. Фольклорная. Сильнейший из избранных мужей, богатырь, напевая, распевая, едет. Айыдызарға, айыдыс, взаимное от айыдарға. Петь увлечённо вместе с кем-либо. Ыр-сарын кружогындағылар айыдыс парирлар. Участники хорового кружка поют увлечённо. Состязаться в исполнении песен, тахпахов. Тахпахчылар ікінҷі кӱнін айыдысчалар. Певцы-тахпахчи второй день состязаются в мастерстве импровизировать тахпахи. Айыдыс, айыдызы, от айыдарға, пение. Кӧгліг айыдыс, весёлое пение. Состязание певцов-тахпахчи, сравните айтыс. Тахпахчылар айыдызы ирткен. Проходило состязание певцов-тахпахчи. Айы кӱні употребляется в форме принадлежности. Срок, сроки. Молҷап салған айы кӱні ирт парған. Назначенный им срок прошёл. Айы кӱні читкен килген. Айы кӱні чит килген, ипчі кізі пала кӧрінген. Фольклорная. Сроки наступили, и женщина разрешилась благополучно. Поминки. Ӱреен кізінің айын-кӱнін иртірерге. Проводить поминки по умершему. Айыларға, айыл. Приходить в сознание, очнуться. Ӱр айылбин чатхан. Он долго не приходил в сознание. Переносное — прийти в себя, опомниться. Айыл полбин ӱр чӧрдім. Я долго не мог прийти в себя. Айыларға, айыл, второе значение сагайское. Прекращаться, об осадках. Наңмыр айылбиныбысты. Дождь не прекращается. Айылдырарға. Айылдыр. Понудительное от айыларға. Приводить в сознание кого-либо. Суға кірген кізіні айылдыр полбадыбыс. Утонувшего не смогли привести в сознание. Ака. Качинская детская. Дед, дедушка. Смотрите, аға. Академик. Академигі. Россияның ӱгредіг академиязының академигі. Академик Российской академии наук. Академии образования. Академической. Академический. Академический чыл. Академический год. Академический отпуск. Академический отпуск. Академический театр. Академический театр. Академия. Академия. Россияның наукалар академиязы. Российская академия наук. Академия институттары. Академические институты. Второе. Академия — учебное заведение. Аал хоных академиязы — сельскохозяйственная академия. Чаа медицина академиязы — военно-медицинская академия. Акция, акция. Акациевый, ах акция, белая акция. Акция ағазы — куст акции. Акация чахайағы. Акация ағазы — куст акации. Акация чахайағы — акациевый цвет. Акация. Акваланг. Аквалангнаң тузаланарға. Пользоваться аквалангом. Аквамарин. Ноған кӧк ӧңніг аарлығ тас. Аквамариновый. Аквамарин аарлығ тас. Аквамарин — это драгоценный камень. Аквамарин ызырғазы. Аквамариновые серьги. Акварель. Акварель кӧзіди. Выставка акварелей. Акварельнаң хоостирға. Писать акварелью, акварельными красками. Акварель сыр. Акварельная краска. Акварель хоос. Акварельный рисунок. Аквариум. Палых аквариумы. Аквариум для рыб. Аквариум палығы. Аквариумная рыба. Аквариумдағы. Аквариумный. Аквариумдағы ӧзімнер. Аквариумные растения. Акведук. Акведугы. Суғ парчатхан трубаны, суғ чайдырҷаң коопты тирең оймах азыра, чоллар азыра апарарға пӱдірілген тахта. Акведук. Аккая, междометие. Ахти, эки. Выражает отчаяние, досаду, сожаление. Аккая, палам, улуғларның чӧбін хыя итпе. Эки ты, дитя моё, совсем советом старших не следует пренебрегать. Аккая, тоғыс тудылыбысты. Жалко, работа не продвигается. Аккомпанемент. Кізі сарнапчатханы хоостыра ойналчатхан музыка. Аккомпанемент пазарға. Писать аккомпанемент. Аккомпанировать. Аккомпанировать поларға. Аккомпанировать. Чатханнаң аккомпанировать поларға. Аккомпанировать на чатхане. Аккорд. Ӱс алай анаң кӧп музыка тапсағларын пір тиңе ойнааны. Аккорд, аккордовый. Аккорд ӱннері. Звуки аккорда. Аккордовая музыка. Аккорд хыллары. Набор струн для инструмента.